Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Syalilika mwendonĩ wa saa 3:30, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mbee twĩamba ũkũnengeleelya ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kĩvathũkany'o kũkũlw'a methĩwe na ngwatanĩo nĩ kana kũete ene nthĩ vamwe. Ndĩthya ĩtesĩwe mwene kũendeea kũĩthw'a kĩsesenĩ kya volisi kya Mũtomo Kĩtui kya Ĩtheo. Ndambũka na ũkui kũtambaĩka kĩsionĩ kya Kathithu Yatta nũndũ wa kwaa malelũ. Na mũtavany'a Noah Zawadi kuma Matũngũlũ kũkũlya atetheew'e kũmantha mũndũũme wĩthĩĩtwe aimũsũvĩa kwake. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na nĩthĩwa nĩ nake Sharon Ndinda. Twambĩlĩlya, atongoi nĩmendeka kũĩmĩa ngwatanĩo nĩ kana kũete andũ vamwe, ũvathũkanu na mĩlengo ya kĩũteti, na ĩngĩ mayĩvetangana na mĩtuo ya kwĩkala vaasa na ene nthĩ kũu mayendeka kũeka kũtũmana syathĩnĩ ila mathokw'a kana maĩlĩte kwĩvikya. O ĩngĩ, Controller of Budget Margaret Nyakang'o nĩwatũlwa mũtĩ nĩ kwondũ wa kũweta silikalĩ sya kaũndi iti mbĩtĩkĩlye kũaa ilovia sya basarĩ. Aiwetwa ta wĩ na mũvango wa kũaa silikalĩ sya mũtiũũko. Ũkũlyo ũyũ nĩ kuma kwĩ amemba ma na atongoi mbungenĩ ya kaũndi ya Masakũ maineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko ũtũinĩ wa Matũngũlũ Matuu Yatta kaũntinĩ ya Masakũ. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Maineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko ũtũinĩ wa Matũngũlũ Matuu Yatta kaũntinĩ ya Masakũ, atongoi aya nĩmathingĩlĩĩla vata wa ngwatanĩo ya kũthũkũma mwene nthĩ nthĩnĩ wa maovisi ala masakũĩtwe. Nĩenda ũkũlya andũ maitũ ma ward ya Matuu na ma Yatta na ma Masakũ County, tũkwatanei na tũitw'ĩka kĩndũ kĩmwe. Twendanei na kĩla mũndũ ayenda ũla ũngĩ, nũndũ unity nĩyo ĩkatuma tũsonga mbee. Unity nĩyo ĩkatuma kĩsio kitũ kĩ to the next level. Kwoou nĩmũkũlya kwa ndaĩa, tafadhali, tupendane. Kwendana ũndũ wĩna cost. Kwenda mũndũ ve cost. Kwa hivyo naomba watu wapendane na washikane. Mũkamba nĩwaĩle kũkwatana, na nĩ ĩvinda yĩĩ taĩle kũneenany'a kanisanĩ, ndũanĩ, isionĩ sitũ syonthe, andũ maitũ tĩkwatane tĩineena wasya ũmwe. Na ketha wĩ mũtongoi, twone ũtongoi waku na meko. Tĩkie Ngai mbee, na maũndũ ala angĩ maketha me maseo. Wĩtano nĩwaumw'a kwĩ atongoi maeke kũtũmanaa syathĩnĩ ila mathokw'a kana ila maĩlĩte kwĩvikya mo ene, nĩkwĩtha nĩmo asakũe. Woona wanewa kĩvĩla nĩ mwananchi, katiba kaitũ kaasya, "Delegated authority is not transferable." Ĩtũkeona andũ anyuve. Mũndũ wakũnĩwe kula atw'ĩka kĩna, kana na vandũ va ũya andũnĩ aika ũtũmana. A delegated authority is not transferable. Na katiba kaitũ, Article 74 of the Constitution is very clear. You cannot assume public office unless you have taken oath of office. Kwoou ĩla ũtũma mũndũ ũtaĩte kĩthitũ kya wĩa, you are mutilating the Constitution. Na ĩvo twenda kwasya, embwe ndawa nde mathikonĩ, nde kyaũnĩ. Vaĩka ũkĩla mũndũ asya, "Nĩnatũmwa, watũmwa ũkĩkata." This is not an AGM. AGM ĩtũmwa andũ metawa proxy. Kwoou ala mevundĩte tabia ya ũtũmana, aĩ timu ya Ngai ĩtatũma vaa tũkawete. Enda mwambie huyo anakutuma ajilete mwenyewe vile alikuja kuomba kura. Si ndio? Kwa hiyo chuva na yu, na mwaka wa mũnani ũla neekie ata? O kavindanĩ kau, MCA wa wodi ya Matuu Judas Mbilindawa nĩwatũla mũtĩ Controller of Budget Margaret Nyakang'o, ĩtina wake kũweta silikalĩ sya kaũntĩ ii na ũkũmũ wa kũaa ilovia sya bursary, aimũweta ta wĩna mũvango wa kũaa silikalĩ sya mĩtiũũko. Tunataka tukutume tukiwa hapa Matungulu. Sisi kama county tulipitisha budget ya hii mwaka, na katika ile budget tuliweka pesa ya bursary. Na wakati tulipitisha hiyo budget, hiyo budget iliwekwa kwa system na ikapelekwa kwa controller of budget. Akaenda akaweka okay. Saa hii tumeenda round, tumechukua majina ya watoto tuwapatie budget, tuwapatie bursary, na tunasikia controller wa budget ati anasema hatapeana pesa. Pesa hizi sio mweti syake, ni sya mwananchi wa Masaku. Na andũ ma Masaku mena right ya kũaa syĩndũ syonthe mekĩkata ũndũ mekwenda. Kwani mwasya sya sukulu sya secondary sya national, ii syana ti sya county? Ni sya county. Tunakuomba kwa heshima, peleka hiyo ujumbe. Controller of budget aache kuchezea counties. Na tunaona ni kama anatumika anataka kumaliza counties. Tunamwambia, usipokoma, sisi tutaenda kotini. Kama counties lazima tuende kotini, sababu lazima watoto wetu tuwapatie bursary waende wasome, ndio siku moja wakuwe controller of budget kama wewe. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ndĩthya ya ng'ombe na mbũi sya ũng'ei nĩsyendee na kũĩthw'a kĩsesenĩ kya volisi kya Mũtomo Kĩtui kya Ĩtheo, ĩtina ũkwatwa nĩ ene nthĩ na kũvikwa kĩsesenĩ kĩu ĩtina wa kwĩsilĩlw'a nĩ sya ũng'ei. Kĩĩ nĩ ĩtina wa ene nthĩ kwenda kũmanya umo wa indo isu, vala esilĩlw'a methĩĩtwe maisemba na kwaĩa mũmbĩnĩ. Ũu waumbĩlwa nĩ OCS wa Mũtomo Eric Githinji, vala ũkwenda ũla waĩtye ndĩthya ya indo avike kĩsesenĩ kya volisi kya Mũtomo kũthũima ndĩthya isu. Namo atandĩthya ma indo kyũũnĩ kya Mũtomo maiweta ũng'ei wa indo ta wĩkathĩĩte mũno na kwenda maovisa ma ũsesei mambatangye ũsesei wa indo vamwe na kũmosea matambya ala matwaĩĩsya syĩko sya ũng'ei. Onesmus Kyalo na maũvoo. OCS wa Mũtomo Eric Githinji nĩwaumbũla kana nĩwendee na kũĩthya ndĩthya ya ng'ombe itatũ na mbũi kauta kĩsesenĩ kya volisi kya Mũtomo ĩtina wa kũetwa vo nĩ ene nthĩ na ala methĩĩtwe meikwatya isionĩ sya ndũanĩ ĩtina wa kwĩsilya nĩ sya ũng'ei, vala meenda kũmanya umo wa ndĩthya isu ala methĩĩtwe nasyo methĩĩtwe maisemba na kwaĩa mũmbĩnĩ, na kĩu kũmasukumĩa kũsiete kĩsesenĩ kya volisi kya Mũtomo vala ve na utumishi kwa wote. Kulingana na kazi yangu, of late tumekuwa na ongezeko ya wizi wa mifugo. Kwa hivyo kama uko hapa na ulifunga kambuzi yako msituni, be very careful. Wakati kama saa hii niko na mbuzi mbili, imekuwa recovered, haina mwenyewe. Kama unajua umepoteza mbuzi jana na leo, ama umejua rafiki yako amepoteza, mwambie akuje identify mbuzi. Niko na mbuzi mbili pale kwangu, unisaidie for identification. At the same time, niko na ng'ombe tatu. Although saa hii nimepata marafiki yetu kutoka Kavisoni wamekuja ku identify hizo ng'ombe, sijui kama ni sawa. Githinji enda ũla w'onthe waĩtye mbũi kana ng'ombe avike kĩsesenĩ kyu kya volisi na mavalũa ma kwonany'a vala wakũnie livoti amina kwasya ndĩthya ĩsu ya indo, vamwe na kũmanya ũvano wa indo syake mbee wa kũtonyelelwa kyũũnĩ kya volisi kwona ndĩthya ĩsu. Niko na ndume tatu kubwa kabisa, size ya ndovu. Zimekula nyasi yangu pale yote imeisha. Sasa next week sijui nitaenda wapi. Tafadhali, kama unajua ng'ombe ni yako, kuja uchukue. Ũũ ũka kavindanĩ kala namo atandĩthya ma indo kyũũnĩ kya Mũtomo maweta ũng'ei wa indo nĩwĩkathĩĩte mũno Mũtomo na kwenda maovisa ma ũsesei mambatye ũsesei wa indo kĩsionĩ kĩĩ. Kwĩna mang'eli maingĩ ma ũng'ei indo nũndũ wa ĩla ũla ũkame. Watia indo syaku wovete ũkwĩtha nĩ ng'eiw'e. Indo syaku wiĩte vandũ ũtonya kũta ũkatwaya mwana visi, kwĩthĩa nĩsyenjie. Kwoou twĩ na thĩna wa mang'eli nĩ maingĩ. Kwoou kwingũla volisi mũya nĩ kũthengeana na silikalĩ ĩmanye mavata maitũ, nĩ kana wĩthĩe nĩmoseleela maũndũ ala motũthĩnangya mũnango. Mĩtalatala ĩvo nĩ kwĩthĩa silikalĩ nĩyambĩĩsye ũlũsani mũno. Silikalĩ, asikalĩ mo mena mũthemba wa kũnengwa ongo mũno. Ũkwĩthĩa mũndũ wang'ea mbũi, na nĩwaĩle ũtwawa kĩ-mĩao. Ũkwĩthĩa mĩao ĩsu ndĩkwatĩĩwa. Mũndũ ũsu ũmwona ũsu na ũnĩ ũkona alekw'a, nĩmwalikana nake ĩngĩ, nĩwambĩĩa kũng'ea. Ĩĩ, kwoou nĩ na ũkũsĩ wa andũ ma ũkwĩthĩa mũndũ no anang'eie yoo, na mwĩkalanga wiki ũmwe na vaa ĩngĩ, akwambĩĩa kũng'ea. Kwoou silikalĩ ndina vinya wa kũatĩanĩa na ũng'ei ũsu. O na wĩ o vo, nĩmeenda w'onthe ũla ũkũkwatĩkana na mavĩtyo ma ũng'ei wa indo oswe matambya ma kĩ-mĩao ala maĩlĩte. Kyũũnĩ kya indo Mũtomo, ũũ nĩw'o mathooa ma indo meĩlye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mathooa mew'ao, ta ũsu soko wa Mũtomo, ng'ombe kasolo katiiti, kaumaa 25,000. Ng'ombe ĩvaa medium yange kwĩma 32,000. Ng'ombe ĩla nene vyũ, 45,000. Kalasinga syĩna 70,000 to 80. Athoi maikw'o mũno vyũ, twĩ na challenge mwingĩ mũno vyũ. Nũndũ wa kwĩthwa no mwei wa mbee, masukulu, nũsĩ no mavingũa. Yathooa maikw'o, maiti namo aingĩ mũno. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Mũtomo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kĩsio kya Kathithungu mo kĩthimanĩ Yatta kauntinĩ ya Masakũ nĩ nthĩ ĩte malelũ, ndambũka na ũkui vaa nĩ thĩna mũthei. Ene nthĩ maiweta yĩla mekũmbĩlwa nĩ syathĩ na mũno mũno sya mathiko, methĩĩtwe mainyamaa mailasimĩka kũkua mĩĩ na moko, o vamwe na kwĩthĩwa kĩsio kĩĩ kĩna mĩũnda na mũthanga mũseo wa nĩma. Kwanana na ene nthĩ, ũndũ ũyũ nũtonyekana kumana na malelũ mathũku, na yĩla maweta kuma ĩvindanĩ ya wĩyathi mayakũsĩĩa malelũ maitemwa kĩsionĩ kĩĩ. Ene nthĩ vaa nĩmaumya wĩtano kwĩ atongoi asakũe kũlikĩlĩĩla na kũmaseũvĩsya malelũ maiweta kĩsio kĩĩ ta kĩtianĩsye kwa ĩvinda yĩasa. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Ndambũka na ũkui kĩsionĩ kya Kathithungu mo ĩla yĩ kĩthimanĩ Yatta kauntinĩ ya Masakũ yĩthĩĩtwe na ũito mwingĩ. Ene nthĩ vaa meweta kuma nthĩ ĩno yakwata wĩyathi, mayĩsĩ malelũ maseo nĩ kyaũ kana kũkũsĩĩa lelũ ũitemwa. Ĩtina wa kĩsio kĩĩ kwĩtha kĩ kĩtianĩsye, o vamwe na kwĩtha atongoi asakũe mamathaa kũmaseũvĩsya lelũ ĩla ĩvinda mekwĩkũnĩa maleve. Nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna wa lelũ mũno mavinda maasa. Ta Mheshimiwa Basili nĩwavikie kũu kwitũ na oona mathĩna, twamũnenga mathĩna maitũ, kũvikĩa ta yu, kũvikĩa ona yu mũyaaĩsa ũtũthĩnĩkĩa. Thĩna nokĩte kũu 87. Thĩna ũla mwingĩ, lelũ tũtemete ya moko kuma ĩũlũ mpaka Yatta. Kuma twatutwe kũu, tweethĩie kũte malelũ. Na ithyĩ tweeyosany'a ta ũme, twatema o lelũ, na tweethĩa na vetha mathĩna nũndũ lelũ isu syesĩile, syeethĩie ite survey. Na syesĩlw'a mĩũndanĩ ya andũ, na nĩtwĩvaa cess ĩla twesĩlya mĩũndanĩ ya andũ. Maũndũ asu twashungulikie mpaka kwa county. Twathi tweeka, twanewa survey, atwonie lelũ main vala wĩsĩlĩte. Lakini after all the kũkũna wĩa ũsu w'onthe, kũyaaĩkĩka. Twokie tweewa survey ũla weetiwe nĩ fake. Na maumya ĩla yĩtawa final report ya survey. Na kwoou ona ũmũnthĩ ũũ twĩkalaa twĩkĩte ata? Ve mathĩna maingĩ. Nũndũ no ũvoyie nzĩa wĩna kyathĩ, kana wĩna mathiko, no ũvoyie nzĩa nĩ kenda ũseũvĩsye, nũndũ wĩseũvya kwa mwene. Ene nthĩ aya meweta yĩla mekũmbĩlwa nĩ maũito ta ma mathiko kana amwaitũ kũtetheka, wĩthĩĩtwe wĩ thĩna mũthei kumana na mwoo wa malelũ. Ũtũi ũũ witũ wĩ na andũ akũũ matatonya kwambata kĩĩma kĩla kĩ vaa. Kona mũndũ kũu aitava asyaĩaa nzĩanĩ, ona mũwau awaa kũu tũivikya sivitalĩ o ĩngĩ maybe akakw'ĩĩa o nzĩanĩ nũndũ kũi ngalĩ ĩlikaa kũu. Nĩ lelũ wĩ kĩthekanĩ na nĩtwonaa ta lelũ woolile. Kwoou atongoi ala twamũsakũie, twamũsakũie mũtũseũvĩsye nthĩ yitũ. Na vaa lelũ ve na thĩna mwingĩ mũno sana sana ona syana sya sukulu syĩ mathĩna nũndũ iambataa ũtukũ, syendaa saa syonthe sionzelee. Nĩkwĩthĩwa kwĩ malaĩ, kwĩ syĩndũ mbingĩ na nĩ kĩthekanĩ. Ona syana, ona iveti ngito isyaĩaa nzĩanĩ, nĩkwĩthĩwa sivitalĩ syonthe syĩ vaasa, makanisa ona angĩ maivikaa makanisanĩ mena wendi wa ũthi nĩkwĩthĩwa me vaasa. Na mathiko mwĩĩ umĩaw'a vaasa, ũkatheew'a ũkuĩtwe na andũ na moko. Na ĩla kwĩ na syathĩ, andũ mũno mũno nĩmakothaa kũemeewa mũno nĩ kũthea syathĩnĩ. Ũkethĩa mũndũ ena kyathĩ, affectiwa mũno vyũ, affectiwa mũno vyũ nĩkwĩthĩwa kũyũka andũ aingĩ, nĩkwĩthĩwa vai lelũ ũlika ngalĩ. Nũndũ nĩkwĩthĩwa na ngalĩ yamina ũlika, kumĩla ĩthaa yĩ thĩna. O vamwe na kwĩtha mĩũnda na mũthanga kĩsionĩ kĩĩ wĩ mũseo kwa nĩma, meweta ũndũ ũũ ndũtonyeka kumana na malelũ mathũku ma kumaalũkya ngetha yoo kana kũmatwaa mĩũndanĩ yoo. Lelũ witũ wĩthĩĩtwe mathĩna vyũ nũndũ wa aĩmi ala makomboete mĩũnda kũũ. Malĩu maitũ twaĩma kumĩlya nĩ thĩna. Mota ĩvinda ya mbua nikwamaa mũno, ngalĩ itonyaa kũlika. Nĩtũkwatĩte mathĩna maingĩ mũno, ĩndĩ nĩtũkũkũlya Mheshimiwa ũtũshughulikie vyũ ũndũ vatonyeka. Thĩna ũla twĩthaa naw'o mũno, ta nĩthaa na boda boda. None wakati wa mbua kwaua, nĩnĩthaa ndatonya ĩtha na customer. Aya no nĩĩmĩte, na syĩndũ syakwa nĩsyĩthaa iyanangĩtwe mũũndanĩ, nũndũ yu ona ngatema yĩiũ. Kwĩ mbua nditonya ũyĩtwaa vandũ. Kĩtuminĩ kĩĩ nĩmekaĩla atongoi asakũe kũlikĩlĩĩla na kũmaseũvĩsya malelũ, o tondũ methĩĩtwe makĩmatha. Kwambata vaa ta ngalĩ nini ta Probox yĩsa ũtonya kwambata. Ona maloli matheea kũkua syĩndũ maitonya kwambata nũndũ wa lelũ kwanangĩka vyũ na kũthũka. Nĩtũkũkũlya ũtũshughulikie. Mota nikwamaa mũno vyũ iambata. Itonya kwambatya syĩndũ. Syĩndũ sitũ syĩthaa iyanangĩkĩa mũũndanĩ mũno twamina kũĩma. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, mũtavany'a wa kanisa wa Full Gospel ũla wĩ Ikoma Matũngũlũ, Noah Zawadi, nĩwaumya wĩtano kwĩ andũ ma ngoo ya ũlau mamũtetheesye kũmantha andũ ma mũkonyo wa Frederick Olokotai, na ũla wa kuma mwainĩ wa mũonza mwakanĩ mũthelu wĩthĩĩtwe ũsũvĩonĩ wake, ĩtina wa kũmwovosya maimanĩ ma kwĩkya kĩko, vala ũneethĩiwe ayĩkala kwa myaka mbee wa 10. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wĩ mwanya na andĩki ma maũvoo, mũtavany'a ũũ nĩwaweta ethĩĩtwe aimũsũvĩa ĩvindanĩ yĩu, na aimwosa, kana aimwosa mũtwe wake waĩ mũvũvũanu, vala wĩthĩĩtwe ayĩiitĩwa sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4, na mbikĩa oyu aendeeye nesa. Aithingĩlĩla nĩwoonie vata wa kũmantha andũ moo vala wĩthĩĩtwe aiweta mũsyĩ kwoo nĩ kĩsionĩ kya Mĩthuri kũya Naivasha, kauntinĩ ya Nakuru. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Na Frederick ena myaka ta 10 atakomanĩte na andũ ma kwoo, kĩndũ kĩla ũtaamanya ũndũ waumangie mũsyĩ kwoo na ĩtina kũvika mũsyĩnĩ wa Ilovi, na ĩngĩ kwĩthĩla ngalĩkonĩ sya Matũngũlũ vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ. Yu ena wendi wa kwona andũ ma mũkonyo wake na mũsyĩ wake. Nimetoka mjini Kabati Mithuri. Niko na mandugu Francis Ndauo na Josephat Kamau na Joseph Ndicho. Hao ndio mandugu zangu, na mimi naitwa Fredrick Olokotai. Na sasa mimi niko huku kanisani. Nataka namrudishia Mungu shukrani juu ya kuniokoa. Mimi nilikuwa nalala pale kwenye dump. Nilikuwa nakula chakula zote inatupwa ile mbaya, nilikuwa nakula. Mungu akaniokoa, akaniambia nisitumie chakula tena. Mimi nalala kwa kanisa, mattress ndio hii. Nalala kwa kanisa pale kwenye hapa hivi kwenye kiti, nalala mzuri, blanketi ndio hii hapa juu. Najifunika, nalala. Unakula wapi sasa? Nakula kwa kanisa. Na nakunywa kwa kanisa. Ĩtina wa kũtangĩĩwa na amwe ma wendi mũseo, mawĩkalo make yu matw'ĩkĩte kanisa ũyũ. Oyu nĩweyũmbanĩtye kũsyokea mĩkalĩle ya tene na kwĩkala o ta andũ ala angĩ na kwĩtethesya wĩa. Shule mimi sijasoma. Nyumbani huko Malal, tulikuwa tunapatiwa kazi ya kwenda kuchunga mbuzi na kurudisha, kwenda kuchunga na kurudisha. Mimi naomba niende Naivasha niangalie watoto wangu na mbuzi zangu. Hiyo ndio mimi naomba tu. Anaitwa Rose Mwamboi, Rosemary Mwamboi, wote wawili. Huyu mwingine anaitwa Josephat Olosue, Josephat Olosue. Na bibi naye? Bibi alikuwa anaitwa Rosemary Wangali. Naye alikufa. Mũtavany'a Noah Zawadi aelesya kana kũvika vau nũminĩte na ũmũtetheesya kũkwata ũiiti kwĩthĩwa mwĩĩ wake ũnaĩ na mathĩna, na oyu aenda ũmũnengeleanĩlya kwĩ andũ ma kwoo. Ikiwa mwezi wa 7, huyu bwana anaitwa Frederick Olokotai alikuwa katika maeneo haya. Kuna sehemu ambayo inaitwa pale mahali ambapo walikuwa wakimwagwa takataka. Amekuwa akikaa hapo, amekuwa akija na kutoka, akija na kutoka. Tumechukua hatua hii ya kumtafutia watu wao. Kwa hivyo kama kuna mtu yeyote ambaye anamfahamu na anamjua, tunaomba ajitokeze ili ya kwamba sasa aweze kumchukua, kwa sababu tumemtoa mahali ambapo ilikuwa pa shida, na Frederick yupo, na Frederick anaongea, Frederick anafanya mambo yote isipokuwa yale madogo madogo, kwa sababu hali aliyekuwa ilikuwa hali ya aibu. Ilikuwa kwenye dump site, amekaa kule maeneo ya taka, amekuwa akila huko vitu, lakini sasa kwa muda huu ambao Mungu ametupa kutoka last year mwezi wa 7 hadi sasa, Mungu amemsaidia, hayupo huko, na Frederick anaweza kujifanyia mambo mazuri. Nikafika Kabati. Nikauliza mahali kunaitwa Miti, ati Miti, Mithuri. Community policy, kitu ya kwanza ningetaka kushukuru kwa sababu neema za Mungu ni za ajabu. Huyu mzee ambayo sikuwa najua jina lake vile nimemjua leo, kwangu kumwona wakati wa kwanza, mzee mwenyewe nilimuona akiwa pale kwa takataka, nikadhani ni wale watu tu wanalokota machupa, anything, kitu anaweza jisaidia nayo. Pastor wote mchukue mwenendo kama wa Pastor Baraka, na siwezi nikamsifu kwa sababu ako hapa. Naongea kulingana na vile mimi macho yangu niliona kutoka mwanzo mpaka sasa. Na mũtavany'a ũyũ nĩvatonyeka andũ ma mũsyĩ wake makethĩwa makwie ngoo kana kũtula, ĩno kũmantha na kũlea ũmwona ateo nĩ ĩvinda ĩseo kwoo kũkwatana na mwendwa woo. Wazazi, vile alivyonieleza, hana wazazi, hana mama na hana baba na hana pia babu yake, na pia mke wake amesema yeye mwenyewe kwa kinywa chake ameaga, lakini ana watoto wanne. Kwa hivyo ninachoomba ni ya kwamba wale ambao ni wa karibu, wanaomjua, wajitokeze waweze kumpokea, ama nawe pia pengine wanasema kwamba Fredrick hayupo, yupo hai kabisa, na tunapatikana maeneo haya ya Koma, Machakos County, na sehemu ambayo inaitwa Shrine. Tuko hapo na mkija mtatupata. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya mwendwa, tũilekany'a na maũvoo asu make Boni Mũtĩsya kuma Matungulu, twosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707065000. Twĩany'e viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩnĩ, mũndũ mũtĩsya akw'a. Asisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka yĩana ĩlĩ. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya, nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ, tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ kalĩvu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ kenda tũsonge na mbee. Ĩvindanĩ yĩĩ, thĩna wa kũkosa myanya ya mawĩa wendee na kwĩkwatĩĩa vaa nthĩ ya Kenya na amũika kũnyamaa mũno. Yu amũika nĩmendeka maendee na kwĩvundĩsya masomo ma kĩũvundi nĩ kana matonye kwĩyĩandĩka na kwĩyaka kĩũkwati. Nĩ wĩtano kuma kwĩ Eunice Maina kuma ngwatanĩo ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ, ũla ĩngĩ wenda amũika maeke kũsakũa mawĩa. Aneena nthĩnĩ wa ũmbano wĩ mwanya wa amũika ũla watwaĩĩw'a mũsyĩnĩ wa Masakũ. Daniel Mwongele na maũvoo. Ũũ ũtalo mũnene wa amũika vaa nthĩ ya Kenya ũendee kũnyamaa nĩ myanya ya mawĩa. Mwandu Eunice Maina kuma ngwatanĩo ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ nĩwaumya ũkũlyo kwa amũika asu meyumĩlye na kũmantha myanya ya mawĩa ma kĩũvundi, na weta kana kwa oyu mawĩa asu nĩmo maendee na kũtuma amũika aingĩ makwata ũkwati. A lot of young people who think that, you know, you just wake up and government hands you opportunities or politicians will give you opportunities. My message is we need to realize that we are gifted. We are gifted in different ways, And becoming a plumber or becoming a carpenter or electrician is not a bad thing. It's a good thing. Why? People will continue living in houses. If you look at, when you see population increasing, just see that housing is going to increase, and then start asking, what kind of a plumber am I going to be? What kind of an electrician am I going to be? What kind of a welder am I going to be? You see, the young people look at those jobs as though they are not, you know, the job, because we are told go to school so that you get good jobs. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya, nĩwaendeea na ũmathuthya amũika malike imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi na kwĩmanthĩa maũtũĩka ala matonya kũmaetee ũkwati ĩvindanĩ yũkĩte. Ndaweta kana atongoi ala me silikalĩnĩ maitonya kũtetheesya amũika onthe kwa ĩvinda yĩmwe. You know, go find a polytechnic or a technical school, learn how to do good painting. Find out which are the modern painting styles. We have a mobile phone now and internet access. This is a blessing for us in Kenya. What can you do with that gadget? You know, there's so many opportunities. I know we spend more time, you know, watching more negative news. If you could just turn that from, you know, watching the negative news and turn that to what kind of painters are being looked for? What kind of welding does the world need? We start preparing ourselves for the opportunities that are there, because they are already there. The world is a big space. Now, we can't just continue living like villagers. We have to see an open world and be prepared to work, you know. Show up, wake up, show up, do something with what you have. Ũũ nĩ ũmwe wa amũika ala mevikĩte kĩkalonĩ kĩĩ kĩla kyaete vamwe amũika mbee wa 300 kũvundĩw'a ũndũ matonya kwĩyandĩka na kwĩveta ũnyamaonĩ wa ũkosa mawĩa. I have a small business in landscaping, and what I've learned is that the opportunities that are available begins with me as an individual to take control of everything that is under my control. That is, look for business opportunities, show up in time, and do the work. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Ene malĩ na atandĩthya kĩsionĩ kya Kenol kĩla kĩ ũtee na lelũ mũnene mweũ wa Malindi, na ũla ũendee kwamangwa kũũya Nyali, Mombasa, nĩmaatĩanĩa ĩtina wa ivanda syoo kũombowa ĩtina wa mũndũ mũka ũmwe kũmanenga mwĩao wa kũthama. Atandĩthya aa nĩmendekie mevetange kĩsionĩ kĩu mbee wa masaa 12 mate mathelu, nũndũ kĩ kĩsionĩ kĩmwe kya kĩtheka kyake. Angelina Musee na maũvoo. Atandĩthya aa nĩmakũweta kana ĩseso ya kũmaumya kuma kĩsionĩ kĩĩ na kĩla methĩĩtwe maitwaĩĩsya viasala syoo kwa kĩlungu kĩasa ũyaĩlĩte nĩ kwĩthĩwa vanaĩ ĩkoani yĩnaĩ kotinĩ na ĩla yĩũkonĩa kĩtheka kĩĩ na ĩla yĩnaĩkwatiwa kwĩthukĩĩw'a mwainĩ ũkĩte wa kelĩ. Si tumeshangaa kwa sababu tumekaa hapa kwa miaka mingi. Na to make it funny, hao watu jana walikuja masaa ya jioni. Wakapeana notice jioni, akisemekana asubuhi wewe umevacate. Umeacha place yote. Na in the first place, huyu mwenye complain hii place ni yake, huyu mama, hajaeleza, hata yeye mwenyewe hajatuongelesha, hatujui ni yeye nani. Hajatupa breakdown yake, akajieleza yeye ni kama nani na ni vipi, plot ni yake kivipi, na documents zake hajatuonyesha. Kwa sababu hii kama ni plot yako si uwizi. Sasa the best thing unafaa ufanye, unajieleza kwanza, usema, "Hii plot ni yangu, documents zangu ndio hizi, lakini sasa mimi nilikuwa nataka hivi na hivi." Na sasa kuwe na order mbili. Kuna order ya client, na kuna order ya mwenye place, mwenye ana complain. Nĩmaweta kana maovisaa ma volisi me mwamba na OCS wa kĩsio kĩĩ, o vamwe na kĩtonga kĩĩ, nĩmookie na kũambĩĩsya kũmanyamaasya kavindanĩ kala maendee na viasala syoo. Walienda kotini on an ex parte order, miscellaneous. Ndo najiuliza, kwani kesi za mashamba zinakuanga na miscellaneous? Ama mtu anaweza enda ex parte kwa kesi ya shamba na OCS Nyali Police? Kwani umepewa nini? Kwa sababu kuna kesi haswa inaendelea, which means there is nobody who can bring up a miscellaneous issue when there is an actual case, mentioned case on the same issue, on the same matter. Biggest issue is that kuna sasa that lady mmesikia akiwa mentioned hapa, anatumia the government, anatumia government akisema wao ni Kalenjin and then they can be done, there is nothing that can be done to them. We have to, lazima tutoke and Nĩmakũweta kana kwĩanana na mwamũlo wa koti, maĩlĩte ĩthĩwa maendeete kwĩkala kĩsionĩ kĩĩ nginya yĩla ĩkoani yoo ĩkavikĩe kwĩthukĩĩw'a, maiweta kana kĩĩ nĩ kwenda kũmanyamaasya na kũvalũkya ũtanĩthya woo. Yu atanĩthya aa nĩmakũlya mĩvĩa ĩla yaĩlĩte wĩvo wa kũkitana na ũlũsani, EACC, na ũla wa kwĩka ũkunĩkĩli, DCI, kũlikĩlĩĩla katĩ nĩ kana maeke kũnyamaasw'a. Kulikuwa na makesi before ya hili shamba. Na BBRT ikatuambia kesi yetu inasikizwa February 20th. Hiyo kesi ya BBRT imesema hatufai kusumbuliwa na mtu, hatufai kutishwa, hatufai kuwa evicted. Ndio nashangaa OCS Nyali Police, hii ni ya jana, 15th January, amekuja ametuambia lazima tuondoke at 7. At 7 a.m. By 7 a.m. we are supposed to be out of here. Hilo ndio swali tunauliza, ni kwa nini? Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ saa 4 sya wĩoo, mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na neethĩwa nĩ nake Sharon Ndinda. Twĩna mũvea kwaku mũsyaĩĩsya mwendwa nĩkwĩthĩwa weethĩwa wĩ naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo vamwe na Sharon. Tũkwendea ũtukũ wa kwaĩla.